SECOMS husu ba Konsellu Imprensa, labele orgullu ho reguladór de'it, maibé tenke halo monitorizasaun ho di'ak. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, hato'o asuntu ne'e liuhusi diskursu bainhira partisipa iha serimónia entrega manuál reportajen sensivel ba jéneru iha salaun FMDC, kinta-feira, loron 25 fulan Juñu, hudi laran Dili. Sekretáriu Estadu ne'e hateten, média iha poténsia ne'ebé boot tebes, iha forsa, iha podér no kompeténsia tomak, atu bele influénsia ema ninia hahalok, no muda ema nia mentalidade. Tanba média iha papél tolu ne'ebé importante mak informa, eduka, diverte no halo kontrolu sosiál. Governante ne'e afirma, Konsellu Imprensa labele sai hanesan órgaun reguladór de'it, la'ós sai hanesan polísia ba jornalista sira, maibé tenke halo monitorizasaun ho di'ak no prodús relatóriu ne'ebé reflete ba papél média iha sosiedade. Jornalista sira-nia papél fundamentál tebes hodi forma opiniaun públiku no habela informasaun. Jornalista sira iha kbiit responsabilidade atu promove inkluzaun liuhusi kobertura notísia ne'ebé reflete diversidade iha sosiedade. Iha oportunidade ne'e, SECOMS fó parabéns ba FMDC tanba ho inisiativa servisu hamutuk ho UN no instituisaun relevante, liuhusi manuál reportajen sensivel ba jéneru, bele hadi'a sosiedade. Hakarak hatete katak prezensa kolega sira-nian ne'e hatudu katak média ne'e iha poténsia ne'ebé boot tebes, podér ne'ebé boot tebes. Dala barak ita ko'alia katak média ne'e órgaun soberanu ba datoluk dahaat nian iha nasaun ne'ebé de'it. Tanba ne'e mak ita-nia prezensa ohin ne'e hatudu katak ita iha forsa, ita iha podér, i ita iha kompeténsia atu bele influensia ema nia hahalok, ema nia mudansa de mentalidade. Tanba ita-nia papél iha papél tolu ne'ebé importante, ne'e sei ita hotu hatene, informa, eduka no diverte, no mós halo kontrolu sosiál. Ida ita halo fó edukasaun, fó informa ne'e maka, ohin ne'e daudaun FMDC konvida ita para atu bele habela ita-nia produtu jornalístiku ne'e ba públiku atu bele respeita buat ida naran igualdade de jéneru. Jornalizmu iha papél fundamentál hodi forma opiniaun públiku no habela informasaun. Nu'udar komunikadór, jornalista sira iha kbiit no responsabilidade atu promove inkluzaun no konsiénsia liuhusi kobertura notísia ne'ebé reflete diversidade iha sosiedade. Importante tebes média adota aprosimasaun inkluziva ida, hodi fó lian no vizibilidade ba perspetiva no esperiénsia oioin. Promove igualdade de jéneru, la'ós de'it fó espasu atu diskute asuntu sira ne'ebé relasiona ho jéneru, maibé mós garante katak asuntu sira-ne'e hetan tratamentu no maneira ida ne'ebé sensivel no respeitu. Hasa'e koñesimentu kona-ba asuntu jéneru presiza esforsu koletivu ita hotu nian. Jornalista sira fó nia kontribuisaun ba mudansa sosiál liuhusi dezafiu husi infraestrutura no prekonseitu sira ne'ebé eduka públiku kona-ba importánsia igualdade jéneru nian. Ohin ita asiste serimónia ida ne'ebé hala'o hanesan transferénsia manuál reportajen sensitivu jéneru. Livriñu reportajen sensivel ba jéneru, matadalan monitorizasaun no instrumentu avaliasaun ba iha Konsellu de Imprensa. Iha momentu hanesan, Konsellu de Imprensa anunsia formalmente nia dedikasaun atu promove prátika relatóriu sensivel ba jéneru, hodi fó atensaun ba ninia papél iha estabelesimentu padraun no média sira-nia responsabilidade. Nune'e ha'u hakarak fó parabéns ba FMDC tanba halo inisiativa ida hamutuk ho UN Women, kooperasaun ho Konsellu de Imprensa, no partisipasaun mós husi ajénsia no entidade sira seluk. FMDC hatudu dala ida tan nia preokupasaun, la'ós hodi forma jornalista sira de'it, maibé hodi mós fó kontribuisaun atu hadi'a ita-nia sosiedade. FMDC no Rádiu Liberdade kumpre ho di'ak nia objetivu hodi uza jornalizmu no média ho responsabilidade sosiál, la'ós informa de'it, maibé haree no defeza ba iha vulneravel sira. Jornalista hotu hanesan sidadaun seluk hotu. Tenke haree sira-nia papél iha sosiedade no oinsá bele iha partisipasaun ativu hodi harii sosiedade ne'ebé justu liu. Nune'e maka komunikasaun sosiál sempre iha nia funsaun ne'ebé di'ak. Konsellu Imprensa labele sai órgaun reguladór de'it, hanesan ema balun bolu polísia ba jornalista. Maibé tenke mós halo monitorizasaun ho di'ak no prodús relatóriu balun ne'ebé refleta papél husi média iha sosiedade. Tanba jornalizmu ho média nia funsaun la'ós publika notísia de'it no disemina informasaun kona-ba atividade governativa de'it. Maibé importante liu fó lian ba ema ne'ebé lian-laek, no fó tulun no hodi korrije injustisa iha sosiedade laran. Importante atu reflete kona-ba impaktu husi reportajen jornalístiku sira ne'ebé konsidera oinsá bele kontribui ba jornalizmu ne'ebé inkluzivu no responsavel liután. Hamutuk ita bele halo diferensa no kria ambiente ida ne'ebé edukativu no justu liután ba ema hotu. Reportajen Novo Magno, Televizaun Timor Post.